Við hjá Nýsköpunarmiðstöð Íslands veitum frumkvöðlum endurgjaldslausa handleiðslu varandi þróun viðskiptarhugmyndar, stofnun og rekstur fyrirtækis og gerð viðskiptaáætlana. Öll handleiðslan fer fram undir fullum trúnaði og getur þetta falist í einu viðtali eða fleirum. Viðkomandi getur fengið símaviðtal við verkefnastjóra, komið á fund hans eða leiðsögnin getur farið í gegnum tölvupóst, allt eftir því hvað henta hverju sinni. Handleiðslan getur verið ýmsum toga. Þetta getur verið leiðbeiningar varðandi þróun viðskipta hugmyndar og hvernig skal hrinda henni í framkvæmd. Eins getur þetta verið yfirlestur og leiðbeiningar varðandi viðskipta áætlanirnar. Við leiðbeinum varðandi stofnun og formgerð fyrirtækja, hvaða formgerð hentar fyrirtækjunum. Eins varðandi skattamálin og annað slíkt. Styrkja umhverfið er eitthvað sem við höfum ágæta yfirsýn yfir og við aðstoðum varðandi það. Getum lesið yfir styrkja umsóknir og hvaða styrkir eru í boði hérna úti. Eins aðstoðu varandi lánsumsóknir og fjármögnun verkefna. Í rauninni er handleiðslan bara allt sem frumkvöðullinn þarf aðstoð með á þessum fyrstu stigum. Ekki hika við að hafa samband og endilega bókaði tíma í handleiðslu.